ECM KTP a chhihthana ta aims and object a palâsapazy. ECM KTP headquarters ta tao awpa branch lâta maniah a pahnosapazy nata KTP branch Shalom General Meeting ta tao awpa tahpazy he Abeipa Khazohpa ngâchhâna chôta hmalana hneipa châ tyh ta, chazy hry liata eima hmalana tlâhpipazy na vaw palâsa aw. Shalom KTP heta chhihno nata phano, baokhana ku nata deichhy palyupalihna kaw nano nanopazy liata eima phana rakha ta kei chakâ lymâ tyhpa châ. Sahlaozy ta chhihna ama tyhna daihti nata ama lyna no liata Shalom KTP ta eima phana rakha ta baokha tyhpa châ ta, a lykhei tyh hra. Sahlao hry tawhta tlâh leipa thohno liata ypazy cha hmosai piepa a chabapa ta, thlahchhâna chôta tlyhlaipa châ ei ta, vâdua ta thina a tyhpa ama y tlyma nata pasai leina zy palâsana châ ta, a ri chô liata pawpi sopa châ ta, ama chhôhkhazy hnohta taokheina hnei tyhpa châ hra. Shalom khichhôh awnanopa liata machâ nata khichhôh machâ vâdua ta thipa ama y nota, ama ri liata pawpi so tyhpa châ ta, hlâta pathlie tyhpa ama châ hra. Yru a tykheina liata KTP chhihthatuhpazy ta Abeipa bietana reipa châ hra. Sahlao hry tawhta ahneina pathaihpa ta ku patupa ama y nata, hmosai piepa nata alykheina ryuchâ hlâpa ama châ tyh. Siaha khichhôh liata dâh pathaihpa ta dyhchâpazy cha hlapy ta pazipa châ ei ta, khikhô tholâ deikua cha ama hawna reizy hawhta zipa ama châ tyh. Achuna liata taopha patluapazy nata kaw nano nanopa liata hlaotlohna ei hrâpa a hmôpazy hnohta alykheina ryuchâ nata hmosai piepa hlâpa ama châ tyh. KTP sahlao tawhta probationary pastor nata pastor pitlohpa châta chahnaw pipazy chhao alykheina daihti hmâ tyhpa a châ. Shalom KTP branch ta hmalana sâkha peimawh kawpa a hneipa cha sahlaozy o tlyhlaipa châ. Chhihthatuhpazy cha a py ta a pachhaihpa ta, a zoh pakhy bâ tawhta sahlaozy o kiapa ta, Abeipa bie hmâpa ta pasyupalihna nata thlahchhâkheina ama hnei tyh. Home visit he Abeipa ta byhnâ pie ngaita kaw ta, chhihthatuhpa nata sahlaozy ta ngiapâna liata kei ama chakâna lia ama phahnaikhei ngaita kaw. Missionary thlâsu tlyna. Saikao liata Lakher Pioneer Missionary na thlâsu cha rypaona daihti liata tly tyhpa châ ta, a su liata thlahchhâna daihti hmâ tyhpa châ. Missionary kha ngaitapa Reverend VLM Mark chhao a o liata a hmôpa châ ta, Shalom KTP sahlaozy châta byhnâ a awpa ei. Âmo khata he, eima pasaonazy palâsa nawpa ta frame hawhta sâkha vaw tao pi ta, tawhta, tâkâ chi ta, 3500, cha cha, âmo khata, nama chô liata eima alynazy palâsa nawpa ta cha a awpa kha, cha cha, eima treasurer ta na, KTP nata sâkha vaw tao pi ta, KHP lâ tawh chhao khata, vaw tao hra ei ta, cha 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 hla awpa kha pi ta. Reverend R.A. Lorrain nata chhôhkhazy ta, Mara sawzy ta châta hmorôhna ngaita kawpa, Bei Zisu thâtihpha maniah ama tlôkheipa vâta, ama chô lâta alyna bie reina châta, Shalom KTP ta palyupalihna ryuchâ eima hlâ hra. Chata, atanoh, eima nôpaw thâtihpha tlôkheituhpa o liata, eima chakaona lâpa eina zydua, eima padua hmiatua, âmo chô liata, byhnâ, eima awpa awpa kha ei ta ngiachhie ta Abeipa ta chhao cha ta na. Ano deikua la Abeipa, nâ ta ama byuhna nata ama ngiana zydua ta pahno ta, Abeipa keimo ta ama kyhpachâzy chhao lyna ta kaw pi ta, arona nata nama lâ chhao ta lyna bie chareih. Ngiachhie ngaita kaw ta Abeipa ama chakao liata nâ ta ama hnohta y la, chânazy pie la, alynazy pie la. Missionary kha ngaitapa Reverend VLM Mark chhao a o liata a hmôpa châta, Shalom KTP sahlaozy châta byhnâ a awpa ei. He daihti liata KTP Headquarters President hmiatua chaipa Puhpa Zachâ Hnaihly thlâsu tlypâpa châta, a thlâ liata thlahchhâna daihti hmâpa a châ hra. He zydua la thlahchhâna hmâ pi ta, thlahchhâna za, zydua la tupa za Zisu thlahchhâna ama pachu ta, reihpazy za, he pa za, Laihsa syno sia Shalom KTP Branch cha haipa ta, tari 22 pachâ, kô 2015 zâ tawhta biehrai roh pathaopa ta, kô 1 na thla 7 a roh tawhta, tari 22 phiapi, kô 2016 nota patlô ta, kô 2017 TC KTP pakhupi liata, ECM KTP Headquarters ta palyupalihna a hnei. Biehrai a rohpa he, ECM KTP Headquarters Secretary Office liata pasao phapa a châ. KTP Shalom Branch hawhta chhao Bible reih papuana hnei tyhpa châ hra ta, kâ vy leipa ta thlahchhâna chhao hnei tyhpa a châ hra. School for Myanmar chakaona liata Shalom KTP ta member eima châ hra. Bible Society of India chakaona liata chhao patron member eima châ. Tari 24 no, 2018-pa ta, Daleipasi Mission Mizoram ry liata patron member eima châ hra. ECM KTP Headquarters pachhuahpanohpa Centenary Quiz Competition liata sânona châ pi ta, Inter Branch KTP Quiz Competition 2018, college vai liata hneipa liata top 7 liata a hlao hra pi ta, kô 2019 nu siaha liata pachhuahpanohpa liata, sâkhana Amaotlâ, sânona New Colony nata sâthôhna Shalom KTP zy eima châ hra. Chhihthatuh palyupalihna. Kô hluhpi KTP chhihthana rai a zaopa ta a hriapazy hnohta, ECM KTP Headquarters ta palyupalihna hlâ tyh ta, eima branch tawh chhao ta chapaw liata Puhpa B. Beirasai ta dao ta, Ano he Aizawl ta kô 2015, KTP Branch Shillong liata chhihthana rai a hria. Chanô lâta laihsa Presley D. Khaimeichhô nata laihsa K. Ngôtizachhô Aizawl ta kô 10 chhihthana rai ama hriapa vâta, palôh palihna ama dao hra. Laihsa K. Ngôti he atanoh taihta chhihthana rai a hriapa zaw lymâ. ECM KTP Headquarters ryhraona hawhta Inter Branch Visitation zy hnei tyhpa châta, Branch ryhraona hawhta chhao KTP Branch thokha zy thlahpa lâta tha eima patlô nawpa ta eima tlyh tyh hra. ECM KTP pakhupi liata thopi ei nopa ei hapa châta, kô 2015 Zyhno KTP pakhupi nata kô 2017 TC KTP pakhupi lia zy ta thopi he pa eipa châ. Motherless Baby Home he Shillong KTP Branch zy ta hârapa nô a hnei leipazy kyh eima pachâna palâsana châta, eima ryhpana dâh hawhta tlyna hnei tyhpa châ. Christmas nata kô thiehpa daihti liata zy, awnanopa daihti peimawhpa nata ahneina pathaihpa yna daihti liata zy, achhyna o tobina rai he KTP ta a hria tyh. Christmas nata kô thiehpa châta achhyna o tobina he carol sôh a tlâ pakhupa tawhta hmâ tyhpa châ. Khizaw moleina ta patyhpa mâpa thyutliapazy saiheina palôh hneina chôta, atâna o Siaha District Jail he daihti ryhpawpa liata tlyh tyhpa châ. Jail chhôh liata a tâpazy fellowship daihti a hmâ kheipa châ ei ta, a molâ tawh chhao sharing bie pha ngaita kawpazy nathliepa a châ tyh. Pathaihna he Abeipa lyuna a châ tahpa bie KTP sahlaozy palôh liata khâ ri tyh ta, he bie he papitlosa nawpa ta, khih tlâh nata vaih tlâh pathaihna tlâh rai hria tyhpa châ ta, achhyna o nata chheipazy chhao a byuhna dâh hawhta pathai lymâpa châ. ECM Assembly ta thyutliapa pari theipa châ maih iata zaipazy pachha ta patlâhna rai hria nawpa ta o a paduapa, Agape Home châta baona pie tyhpa châ. National Highway 54 tawhta a su pangaina lâthlôh tao nawpa ta boulder lô forward chip no piepa a châ hra. Sapa nata thlahpa liata mo hropazy pachhana rai hria awpa he papeimawhsa ngaita kaw pi ta, ECM KTP Headquarters ryhraona nata Branch malana hawhta chhao ta thisaih a ngiapazy hnohta KTP Branch Shillong ta thisaih a pie tyh. Maraland Gospel Centenary Hospital liata hmâ awpa steel dawhkâ piepa châ hra. Thyutliapazy ta Abeipa bie a thu via ta ama chu thei nawpa ta, Maraland Theological College paduapa châpa he vâhnei a chhi ngaita kaw. Shillong KTP chhao ta MTC a laiseih nawpa ta theina rakha papua lymâ tyh. A pangaina lâthlôh boulder lô phaona tlâh rai hâta ei khatlai eima hria. Tari 30, Thlarâ, 2017 nota MTC pahyna program liata ushering nata hmo peimawhpa taobaopazy ama bao hra. Shillong KTP member hry tawhta theology a chu patlô ta, ECM pastor châta ama cha hnaopa papangawh eima hnei hapa. Chanazy cha Reverend Setha Saula, Reverend George B. Saula, Reverend N. Beisuakhai, Reverend S. T. David Livingstone, Reverend Hrachai Khithi zy ama châ. Tari 7, Chhiepa, kô 2015 nota Reverend Dr. Laiuvachhai ta Seminar on Christianity and Mara Identity Formation maniah a hmâ khei. Tari 5, Thlarâ, kô 2015 nota One Day Leadership Training Program for KCP, KTP, Shillong U Editorial Board nata Group Leader zy châta hneipa a châ. Trainees châta Pro Pastor Joseph Kouma Chauza, Secretary ECM KTP Headquarters nata Pupa Malsawmdawngliana KTP member Shillong zy hmâpa ama châ. Salvation Camping, tari 27 Patô, kô 2018 liata hneipa châ ta, Speaker Reverend Joseph Kouma Chauza nata Director Khichhô Machâ S. Chahlu zy hmâpa châ ei ta, campers maluh 50 rachhôh ama châ. Kô 2020 pami tawhta, COVID-19 vâta khizaw a tyh ma kaw no khata, Mara saw achuna nata raihriana vâta, Mara râh khôtho lâta ypazy, eima râh lâ vaw lie ei ta, quarantine ama châ daihti liata, keimo KTP chhao ta, ECM Higher Secondary School nata Maraland Theological College liata ypazy châta, nie baw patao patiapa ta, ama yna su liata pie tyhpa châ. He hleikhô ta, quarantine pazy thlahpa lâ liata ama thôhkhei nawpa nata phahnai khei via nawpa pachâpa ta, ama yna su liata praise and worship program hmâkheipa ama châ hra. KTP heta audio tao kiapa ta, Christmas carol hnei tyhpa châ ta, Advent Christmas program chhao kô 8 ta hmâ tyhpa châ hra. Advent Christmas he a châ ta achhyna ao tlyh hmia, Centenary Hall nata su hropa liata zy hmâ tyhpa châ. KTP ta hla sana kyh liata hmâ eima sie via thei nawpa pachâpa ta, singing competition pachhuah panohpa châ ta, member syno dai hmâ ta ama hlao thei. He competition liana heta, sâkhana cha T.T. Francie Hrangia, sânona Brandy S. Beinongia nata sâthôhna Sandy Hlychho zy châ ei ta, hena zy he lymâ pha kawpa piepa ama châ hra. KTP Platinum Jubilee thei thlâh nawpa ta, Siaha Youth Centre, Tisoupi râh bopi su liata, KTP Headquarter ta chapel sa ta, eima KTP Branch chôta he su liata, kuhni zy pathla ta cottage sa hra awpa, ama khona lai kawpa vâta, KTP Headquarter nôpaw lâ liata ahawna nata eima khona zy tlôkhei pi ta, ama hawna nata khona hawhta, Headquarter chôta aly kawpa ta maniah paryhsa ei ta, eima ly ngaita kaw. Târi noh 4 2020 kha tawhta, a su hmâ nata tôh khaoh zy chhia lymâ pi ta, pary pari lymâ pi ta, liahsa tôh khaoh zy eima chhia khai tawhta, târi noh 4 2020 kha vâ noh tawhta, a tôh bôh awpa ta a paryhpa châ ta, a tôh bôh noh heta machâ phei ki sala, eima local secretary ta cement tôh khaoh liata maniah patlai tua chai ta, chatawhta tôh bôhna raihria he zao lymâpa châ. Maraland Cup Joint VC nata DF he pakao ta, Meic tlâ field liata pachhuah panoh liata keimo chhao a thopi do tao hra pi ta, he liata eima sôh hmôpa zydua, 130 cha, KTP General he cottage sa nawpa ta, aly kawpa ta zydua ta eima sôh kai hra. Chatawhta raihria pazao lymâ pi ta, he liata KTP eima thata zâ zy, member zy, ei hluhpi ta tlâ rai zy hria pi ta, sano zy, cha liata eima thata zâ a hlao rai rai lei ta, 4700 tlai sôh hra pi ta, he sana liata heta, liahsa osa zy eima patlô patla khai tawhta, târi noh 26 patô 2022 liata, eima awnanotuhpa Machâ K. Satia ta, beiyu lâ liata hlâna nata pahy zy maniah hnei ta, chakhai tawhta, he o he hmâ thei awpa ta, liahsa pary paripa châ. Cha dei châ leipa ta, he o eima sa ngâ chhao he, KTP ta byuhna nata ngiana hawhta mohôh pazi lymâ ta, raihria pazi lymâ ta, su hmâ hmâ chhao ano taihta thai pi ta, mohôh pazi lymâ hrapa châ.